Halo, selamat pagi. Semoga semuanya para pendengar atas channel saya sehat selalu. Hari ini saya sedang berada di Jalan Pasar Tasikmalaya Selatan. Banyak sekali orang berpapasan batuk-batuk flu. Cuaca sedang musim hujan. Semoga kita semua bisa menjaga kesehatan agar tetap fit dan prima atau terjaga. Banyak minum vitamin C, air putih hangat, dan jangan lupa tetap tenang, tetap santai. Bagaimana usahakan untuk tidak selalu stres begitu, agar imun kita kuat, menahan serangan dari berbagai macam penyakit. Sekian dan terima kasih pesan saya hari ini, semoga bermanfaat dan berkah bagi yang menonton atau yang mendengar.